Pembenahan Jumbatan Pasar Lama atau Jumbatan 9 November nang berada di kawasan Banjarmasin Tengah nang anggarannya mencapai lebih dari 11 miliar rupiah dinilai sangat pantas lantaran terbagi dari beberapa item, yaitu mulai dari pembuatan tihang, ornamen, serta aksesoris lampu wan air mancur serta lainnya, sehingga anggaran nang dikeluarkan ini kadalah sadikit. Pembenahan Jumbatan Pasar Lama atau Jumbatan 9 November nang berada di kawasan Banjarmasin Tengah nang anggarannya mencapai lebih dari 11 miliar rupiah dinilai sangat pantas lantaran terbagi dari beberapa item, yaitu mulai dari pembuatan tihang, ornamen, serta aksesoris lampu wan air mancur serta lainnya. Berbagai item nang dilakukan perbaikan hingga penambahan ini harus diperlihatkan kepada publik supaya kada menimbulkan praduga nang macam-macam lantaran anggaran nang telah dikeluarkan kada sedikit. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 27 Desember 2023. Sehingga dengan adanya pembangunan 11 miliar kan, ya relevan saya rasa. Tidak dipermasalahkan lagi apabila itu bisa terwujud. Nah, sekarang yang ditunggu-tunggu masyarakat, yang air mancurnya itu yang menelan biaya 11 miliar. Nah, ini juga harus bisa ditampakkan kepada publik. Karena publik kan kemarin mempertanyakan di Dewan, ternyata memang itu memang sudah dianggarkan, sudah di DPA-nya memang iya, kemudian kronologisnya memang sudah ada. Kita lihat waktu rapat anggaran minta dipaparkan ulang, ya kan, ternyata rasional saja. Jumbatan Pasar Lama ini nantinya, ujar Matnor Ali F, akan lebih terlihat keindahannya dengan adanya air mancur, sehingga instansi terkait diminta benar-benar perlu memperlihatkan implementasi dari biaya pengeluaran anggaran untuk mempercantik jumbatan nang menghubungkan Kelurahan Pasar Lama dengan Kelurahan Seberang Masjid tersebut. Fasilitas itu nanti akan diindahkan dengan air mancur ya. Nah, artinya begitu disampaikan ada penambahan daya ya kan, kemudian lagi pembangunan-pembangunan yang lainnya, kemudian lagi ke apa, penambahan lagi pompa air mancur, ada air mancurnya. Kemudian kalau memang itu diakumulasi dengan jumlah item-item itu dengan 11,8 miliar, rasional saja. Matnor Ali berharap sabarataan urang turut menjaga wan merawat jumbatan nang keberadaannya di tengah kota Seribu Sungai ini.